Iluhlelo ke namhlanje sixoxeni lapha silabadala bethu izaphu libandla elisebenze kakhulu lobaba uKaunda elizwile ukuthi usichile kona ngale nxa ukhuluma ngoKaunda vele kuhle kuvele kungene izaphu leZPRA forces silobaba lapha koza zithi ukuthi ungubani ubandla ke elidala ibandla elikhulu kakhulu elezaphu ngubani sikhuluma la Mbayiwa uTreasurer General weZaphu. Mbayiwa uTreasurer General weZaphu nangubaba Mabuka uPresident weZaphu. Sibuye lapha silobaba. Mina nguRoma Nyathi, uSecretary weCouncil of Elders. National Council. National Council of Elders. Yes, silobaba la. Mina ngumkhululi Zulu, umkhulumeli wepresidential. Inhlupho zika Dr. Kaunda waseZambia le kuyini ongakutsho lapha ke ngoZulu wonke Bantu bakithi kulusizi ukuthi ubaba uKaunda kasekho indoda esisebenzelayo kwesikhathi eside ezimisele ukusinceda lanxa kwakunzima kutheni wayengumuntu esayisilaye esincedisa ngayo yonke into ukugcina liberation movement elizweni lakhe was not a joke because abantu beZambia they lost eventually everything. Rhodesian government bomba throughout the day. It made people not to believe in Kaunda to a certain extent, but wahlala elokhe enjalo support. I reckon there's a time when he called Smith ukuthi bazohlala phansi bekhuluma trying to bring up peace within Rhodesia leZambia. uSmith wafika wakhuluma izinto zakhe wayezifuna. uKaunda wastika to the principle yokuthi hayi ipeace esiyidingayo it must involve majority rule in the country. Nxa inganjalo hayi asivumelani layo. But it is people ama-frontline states by then who thought ukuthi uKaunda by so doing wayesethengisile, which was not the case. I think ngama khona khona. Mongameli. uKaunda isacrifice yakhe ayenzayo esenzela abantu beZimbabwe leAfrica as a whole awungeke uyicalculate ukuthi inganani. uKaunda wathi eqala uba umpresident weZambia kwakhanya ukuthi wona yilo ilizwe ebelibhekane lobunzima ngoba ibhoda yalo leRhodesia yayinde ukuthi ibhoda yayo leMozambique ngale ibe khona ukuthi ibhoda yayo la ngapha eAngola ibe khona konke ngapha kulamaPortuguese ngapha kulamakhiwa ngapha kulamaPortuguese. Hayi wazimisela wadubeka uKaunda even ngesikhathi sesikhona ngale sesilwela ilizwe uKaunda watshengisa ukuthi wona hayi yena uzimisele ngenxa yokuthi kona ngendlela kade ebhonjwa ngayo abantu ngakhuluma amankamba wonke FC Mkushi konke indawo zonke lapho kwakubhonjwa khona izibhedlela zakhe zagcwala kodwa wazimisela amakhiwa ayezama umfosela ukuthi wona azathi kona hayi abantu laba bayanduba abaphumela izweni lami kodwa hayi indoda esiyesabayo sibili. There are very few ama-leaders abe-Afrika abamele i-Afrika ngendlela okwamela ngayo uKaunda ngama khona kuwo. Baba Roma Nyathi lapha ke ubumuntu omaziyo lo Kaunda. Bengumuntu omaziyo uKaunda. Engathi mina ngisukisele before independence yeZambia. Ukusitshele kancane ngakho lokwazana kwakho la. Ubudlelwano kwenhlanganiso kaKaunda iUNIPI kwaqalisa kudala. Awuqalisanga ngeZaphu, kwaqalisa iNational Democratic Party iphethisesa yeZaphu. Ngiyakhumbula ngisuka lapha ngibaleka befuna ukungifaka ejele. Ngasuka lapha ngafika eZambia. Into engayenzayo ngadinga abantu bakaKaunda abantu beUNIPI. Wanginika isiphalo ukuthi angifacilitate ukuthi uqaba wami silokuze siya eTanganyika. Wanginceda kakhulu, wangifaka ebhasini eyayivele incedisa abantu abasuke eRhodesia besiya eTanzania. Ngathi ngifika eTanzania
komele ube lehhovisi yeNational Democratic Party kodwa sathola ungathola ubana owethu ummeli khona ngale kakafiki ngasuka ngathi wenike ulokhuze i-VN TV eyonipi khonale eTanzania ifume memo does not betray kodwa ngumakhaza wangadivise ukuthi kumele ngenzeni silizweni leTanganyika ngathi wakati singema khonapho ngaphinde ngiyifatla ukulandela siyabuya kuwe futhi lapha lapha ke wena ngusikhulumi se-president yeZAPRA wena ungasitshela namafitshane ngokufa kwaKaunda uKaunda mina ngibona sengimlinganisa ezinye inkokheli ngakhangela impi ezazulwa eZambia ikakhulu njengoba bethintile abadala lapha nokubhonjwa kwezinkamba impilo kaNkomo ekhuthwa kuliwa sibili ilizwe lakhe laba yi-battleground. Amanye ama-president noma lawo kuthiwa ngama-giant bala ukugcina ezinye inhlanganiso zenkululeko bathi abafuni ukuthi kulwelwe kumbe abalweli benkululeko belwe besuke emazweni abo yena wala kuphela lakathi sikhonapha sesizokhuluma ukuthi ubani sasonke kuma-trenches bengazange bavume ukuthi bahlale labanye abantu ababesalwela inkululeko njenge-ANC yathatha ekucineni emuva kodwa uKaunda nazange abe le ndaba lo babechaya amabhunu benze khonoko nje basizwile ukuthi benzani inkambathi ziqanjwe ngubaba upresident Mabuka kodwa nazange ayekele kwazi kwasekucineni yikho nxa imxega labanye abantu mboni ngane na wayelesigaba sakhe sodwa wayeqonge kakhulu ukufuna ukuthi abantu abamnyama bakhululeke babe lesithunzi njengabantu. Siyaqhubeka phambili ngemva nje kwesikhatshana sithatha ikhefu.